Bondia maun i loron di'ak. Relasiona ho loron komemorasaun proklamasaun independénsia unilaterál 28 de novembru ba dala 50, Timor Post oferese pájina espesiál ba área oioin. Tanba ne'e mak ohin ami mai iha fatin ne'e atu entrevista señór iha setór ekonomia nian. Bele. Di'ak. Oinsá ita, señór nia haree kona-ba setór ekonomia ohin loron? Sin, se ita ko'alia setór ekonomia ohin loron, ne'e ita presiza haree kona-ba ita-nia ekonomia depois de ita ukun rasik an mai. Sin. Hanesan ohin ita-boot dehan katak ita atu selebra 50 anos ita-nia proklamasaun independénsia, depois ita restaura ita-nia independénsia ne'e mais ou menus tinan 20 tiha. No ita-nia ekonomia, ita bele dehan katak seidauk la'o normál loloos. Tanba primeiru, ita-nia dependénsia ba fundu minerais maka sei termina ita-nia ekonomia nasaun nian. Ita seidauk uza didi'ak ita-nia fundu minerais ne'e atu bele hamoris ekonomia sira seluk ne'ebé maka tuir loloos, se ita hasai mina hosi ita-nia ekonomia, Timor-Leste nia ekonomia ne'e kuaze ita-nia ekonomia ne'e monu liu. Tanba ekonomia tomak ne'e kobre hosi fundu minerais, entaun ita bele dehan katak ita-nia situasaun agora sei estavel hela. Tanba sira ami kompara ida-ne'e, tanba ita-nia ekonomia ida não petrolíferu ne'e, hanesan agrikultura, turizmu, indústria, komérsiu, ho buat ne'ebé mak ita bele prodús iha rai-laran ne'e, kuaze ladún iha vantajen di'ak. Entaun hatudu katak ida-ne'e ameasa bainhira se fundu minerais ne'e la iha, ida-ne'e ameasa ba ita-nia ekonomia. Entaun, la'o hamutuk ami sempre hato'o ba governu, parlamentu, atu oinsá kuidadu didi'ak ita-nia fundu mina ne'e, atu investe ba setór importante sira seluk ne'ebé maka bele ajuda povu nia moris, no mós bele ajuda ekonomia nasaun ne'e nian ke ba tempu naruk liu. Signifika polítika governu nian bele hadi'a sistema ekonomia iha rai-laran? Sin, ita ko'alia sistema ne'e barak liu, ko'alia kona-ba oinsá ita kria kondisaun. Por ezemplu, se governu bele halo lei, halo regulamentu, atu oinsá bele halo kondisaun ke oinsá setór privadu, povu, komunidade tomak bele partisipa iha dezenvolvimentu ida-ne'e. No ita hatene katak setór privadu tuir loos sai parseria ba governu atu bele kria kampu servisu, mas realidade ita haree tinan barak setór privadu mós depende ba ita-nia Estadu, depende ba fundu minerais, depende ba Orsamentu Jerál Estadu. Ne'e hatudu katak ita-nia setór privadu mós vulneravel loos iha situasaun ida-ne'e. Agora, povu rasik iha kbiit bele halo atividade balu, maibé povu rasik mós presiza iha hanesan fasilidade, protesaun, iha regulamentu i kondisaun ruma di'ak para bele halo ke sira bele halo atividade ne'ebé mak mais livre. Por ezemplu, povu sira halo atividade produsaun, mas depois sira-nia produsaun hanesan la iha folin, la iha merkadu ho di'ak. Entaun ne'e susar atu bele dezenvolve ekonomia iha rai-laran. I ita hanoin katak Estadu maka halo planu, Estadu maka kria orsamentu ho lei, regulamentu sira. Entaun Estadu maka tenke haree didi'ak ita-nia Timor-Leste nia kontestu agora daudaun, ekonomia, ita-nia dezenvolvimentu sira seluk, atu nune'e ita bele investe para depois povu bele halo atividade sira seluk. Oinsá ita haree situasaun agora daudaun ne'e karik iha oportunidade ba setór ekonomia, liuliu ba setór privadu sira ka oinsá? Sin, ita bele dehan se oportunidade ne'e barak loos, maibé ami-nia observasaun hatudu katak durante tinan barak ita-nia setór privadu sira ladún aproveita didi'ak investimentu ne'ebé mak halo husi governu. Por ezemplu, governu fó projetu barak ba setór privadu, governu fó oportunidade ba setór privadu sira atu bele kaer projetu, halo atividade ekonomia sira seluk, maibé setór privadu maka seidauk aproveita didi'ak oportunidade sira-ne'e atu reforsa sira-nia ekonomia, no mós bele diversifika sira-nia rendimentu. Entaun, ita haree katak agora daudaun ita-nia komérsiu iha Dili kuaze domina hosi ema estranjeiru. Ema husi maluk sira husi Xina, maluk sira husi Indonézia, husi nasaun sira seluk ne'ebé maka kuaze agora harii metin sira-nia komérsiu iha Dili, no iha kapitál sira munisípiu nian. Ne'e hatudu katak ita-nia setór privadu seidauk bele partisipa ativu didi'ak iha ita-nia komérsiu, iha atividade ekonomia sira. No sira haree de'it maka oportunidade ida hosi orsamentu Estadu ka hosi governu, mas la haree poténsia sira ne'ebé mak iha. Entaun, ema seluk mai hodi agora prenxe hotu lakuna sira-ne'e. No ita bele dehan, atividade komérsiu iha Dili ne'e domina hosi ema estranjeiru, i timoroan barak labele kompete ho sira. Entaun, ida-ne'e ita bele dehan labele kompete ne'e em termos de ita-nia kapitál, ita-nia skill, ita-nia kapasidade, ita-nia matenek rasik atu dezenvolve komérsiu, ke ita labele kompete ho komérsiu sira hosi rai seluk. Ne'e hatudu katak ita presiza aprende di'ak liután ho saida mak agora iha ita-nia rain, tinan 20 tiha ita ukun rasik an. Terus ita bele aprende ona buat lubuk ida ke depois ita bele kaer rasik ita-nia ekonomia, ita bele dezenvolve rasik ita-nia ekonomia. Mas realidade, ita haree katak ida-ne'e sei sai problema boot, no sei sai dezafiu boot. Entaun, ita hotu-hotu la hanoin dehan governu mak tenke kria kampu servisu, mas realidade agora daudaun ne'e, governu maka hanesan fó kampu servisu boot liu ba populasaun, i fasilita mós joven barak ba servisu rai seluk, ke ita-nia setór privadu kuaze ladún partisipa ativu iha dezenvolvimentu sira hanesan ne'e. Ida-ne'e, ne'e ba futuru bele sai risku ba ita-nia ekonomia nasaun rasik. Señór, ita liga fila fali ba tinan kotuk, se la sala inflasaun sa'e ba 0,2%. Tuir ita-boot nia haree, problema ba inflasaun iha tinan hirak ne'e oinsá? Karik. Sin, agora ita ko'alia kona-ba inflasaun ne'e, ita presiza komprende didi'ak kona-ba saida mak inflasaun. Inflasaun ne'e atu dehan ba ita katak ne'e tanba dehan be ita-nia saida, ita-nia demanda ba sasán, no demanda ba be produtu sira-ne'e boot liu duké ita-nia produsaun ka ita-nia preparasaun iha rai-laran. No ita hatene ita-nia ekonomia durante ne'e, ita eksport, importa mak barak liu duké ita prodús iha ita-nia rai-laran. No se ita importa mak barak liu, ne'e ita labele kontrola presu iha nasaun seluk ne'ebé maka sira prodús sasán ida. Tanba se sira prodús sasán ida ho folin karun, nia signifika sasán ne'e kan mai to'o ita-nia rain, automatikamente sasán ne'e folin sa'e. Agora ita-nia rain ne'e, ema barak ko'alia liu kona-ba nesesidade báziku. Por ezemplu, foos mós folin sa'e, masin-midar, no produtu sira seluk ne'ebé maka loroloron ita uza folin sa'e. Tanba produtu sira-ne'e hotu, maioria ita importa husi rai seluk. Ke ita-nia rain ita la konsege prodús ho di'ak atu nune'e bele responde ba ita-nia demanda konsumu ne'e. Entaun, ho situasaun sira-ne'e maka provoka inflasaun ne'e dala ruma sa'e, dala ruma nia normál hela. Nia normál tanba ita iha osan hosi fundu, no ita uza osan dolar ne'e, ne'ebé ita bele dehan katak se ita sosa sasán hosi rai seluk ho dolar, signifika ita bele hela normaliza hela situasaun inflasaun ne'e. Maibé sasán ne'e bainhira to'o iha Dili, ho nia folin ne'e sa'e, ho buat sira-ne'e, ho folin sira sa'e, komunidade la iha kbiit atu bele sosa, labele asesu, ida-ne'e maka provoka inflasaun ne'e komesa sa'e. No iha tinan hira ba kotuk, inflasaun ne'e dala ruma sa'e, dala ruma tun. Ne'e mós ita haree kona-ba ita labele kontrola merkadu hosi rai seluk. No ida-ne'e mós sai problema ba ita-nia ekonomia nasaun. Se karik ita labele kontrola ne'e ho di'ak, no ita labele halo produsaun barak ita-nia rain, entaun, maske ita presiza produtu barak, mas ita labele prodús, ita tenke depende ba importasaun. Ida-ne'e problema boot ba ita-nia ekonomia. Oinsá governu nia kontrolu liu ba iha inflasaun ne'e rasik? Agora, governu nia kontrolu ne'e maka primeiru liu atu haree oinsá ita-nia osan ne'ebé mak ita gasta ne'e, ita tenke hatene, ita hasai hira, no ita bele hetan fali mai hira. Tanba inflasaun ida nia impaktu ida maka bainhira ita osan barak demais, ita sirkula iha merkadu, entaun halo ke osan ne'e nia valór ne'e tun tiha, no sasán ne'e nia folin ne'e maka sa'e liu tiha. Entaun governu nia papél maka oinsá atu halo kontrolu ba be osan ne'e rasik peredaran, ema bahasa karik peredaran osan ne'e iha be merkadu, no mós oinsá atu hatene kona-ba sasán sira ne'ebé mak ita importa, no mós sasán ne'ebé mak ita bele prodús iha rai-laran. No ita hatene katak se governu karik nia bele halo maka regulamentu, depois bele halo hanesan survey, para bele hatene katak situasaun sira inflasaun ne'e, ne'e la'ós iha tempu naruk, mas ne'e tempu balu de'it. Por ezemplu, se to'o iha loron boot ruma, dala ruma sasán ne'e folin sa'e. Ne'e tanba ema barak presiza sasán hanesan, maibé sasán ne'e uitoan de'it iha merkadu. Por ezemplu, iha família barbarak, iha loron boot hakarak halo dosi, ema hotu presiza mantolun, ema hotu presiza sosa masin-midar, mas sementara masin-midar ho mantolun iha merkadu uitoan de'it, entaun provoka sasán ne'e folin sa'e, ida-ne'e nia aproveita mós inflasaun ne'e komesa akontese iha ne'ebá. Ne'e, ema dehan fenómenu ekonomia ne'e sempre akontese. Bainhira sasán demanda boot liu, depois ita-nia persediaan ka pemasok ne'e uitoan de'it, ne'e sasán ne'e memang. Signifika afeta ba iha inflasaun ba iha komunidade sira, di konsumidór sira. Se implika ba komunidade tanba hanesan ema ne'ebé mak iha saláriu, pelumenus nia kbiit bele sosa. Maibé ba komunidade sira ne'ebé maka la iha saláriu, sira depende de'it ba sira-nia produsaun, sira-nia moris ne'ebé mak depende ba fa'an sasán ki'ik ho moris ekonomia informál sira. Ne'e afeta tebetebes tanba sira la iha kbiit atu bele sosa produtu ne'ebé maka tuir loos atu bele kompleta sira-nia nesesidade. Entaun, problema inflasaun, problema ekonomia, ninia impaktu ne'e nafatin ba komunidade. I tanba ne'e maka dala ruma ita haree governu halo intervensaun iha merkadu, hodi hatún folin, hatama foos, hatama produtu sira ne'ebé maka nesesidade báziku ne'e ita konsege atu halo kontrolu. Ida-ne'e atu ajuda para oinsá ajuda komunidade kbiit-laek sira bele asesu ba produtu ne'ebé maka atu kompleta sira-nia nesesidade. Tuir ita-boot nia haree liu ba empreza mikro pekena sira, ne'e mós kontribui mós ba ekonomia nasionál. Sin, iha Timor ita seidauk iha definisaun loloos kona-ba ita-nia indústria ida mikro, depois médiu, no mós ida boot ninian. Agora ida ita opta daudaun ne'e, ne'e ita opta hela IFC ninia konseitu, ne'ebé maka dala wa'in se iha grupu ruma ka iha kooperativa, ou la'ós kooperativa, iha indústria ruma ne'ebé mak ema 10 ba leten halo servisu ruma, ho ninia produsaun ruma ne'ebé mak bele sukat tuir ekonomia, ida-ne'e mak kategoria ba indústria ruma ne'ebé mak iha. No ita bele hatene katak indústria ki'ik, indústria boot sira hotu, se bele dezenvolve ho di'ak, ne'e bele kontribui ba ita-nia ekonomia. Ita haree katak iha grupu barak loos ne'ebé mak agora eziste ita-nia rain. Iha Dili, iha munisípiu sira, halo atividade oioin, halo produsaun, por ezemplu, halo hudi ba keripik, halo mina ba mina nuu virjen, halo bani-been, halo atividade oioin. Tuir loos sira-ne'e hanesan poténsia ekonomia ne'ebé maka governu haree hanesan poténsia ida ke presiza investe, no mós presiza kria kondisaun atu nune'e sira bele dezenvolve an ho di'ak liután. Agora ita-nia problema maka dala ruma indústria sira ki'ik hanesan ne'e sira la'o ho sira-nia inisiativa rasik, maibé depois sira komesa hakarak halo boot tan, ita problema ho produsaun, por ezemplu, matéria-prima ka ema dehan bahan baku ne'e. Ami-nia peskiza hatudu katak bainhira ema ne'e hahú atu hahú indústria, halo prosesamentu ba keripik ka, hudi ka, nuu ka, buat sira-ne'e, tanba foin hahú, matéria-prima ne'e ne'e ita bele asesu iha merkadu, bele asesu iha to'os ka, iha komunidade sira. Mas bainhira indústria komesa hahú atu boot, atu nakloke, atu komesa halo boot, matéria-prima ne'e mak sai problema. Produsaun limita, no mós ninia folin komesa sa'e. Entaun, halo ke indústria sira-ne'e podia nia bele kontinua ba oin, mas nia para tanba nia la iha kbiit atu bele sosa produtu ne'e, tanba produtu ne'e folin karun liu tiha. I mós ita-nia produsaun ne'e limitadu. Entaun, saida mak ita presiza halo atu reforsa indústria sira-ne'e maka ita-nia produsaun mak tenke barak, produsaun mak tenke aumenta, hodi nune'e bele ita dezenvolve indústria sira, mas indústria ne'ebé mak estavel ho ninia, naran saida, iha kontinuasaun. Tanba se lae, ne'e ita hahú tiha, mas depois sasán folin sa'e, produsaun la iha ona, ita indústria mós tenke para. Ida-ne'e mak hatudu katak ne'e sai problema boot. Maske indústria sira-ne'e poténsia atu dezenvolve ekonomia, maibé indústria produsaun ho pasokan be materiál, ekipamentu sira-ne'e, ne'e tenke integra. No ida-ne'e populasaun rasik la iha kbiit, entaun governu tenke kria kondisaun sira-ne'e para sira bele halo atividade ida ke bele prodús, no mós bele dezenvolve ita-nia ekonomia, liuliu ekonomia rai-laran. Sin. Oinsá ita-boot nia haree, liuliu ba governu, programa governu nian, liuliu atu apoiu empreza ki'ik sira, oinsá? Sin, se ita haree katak se governu nia programa apoiu empreza ki'ik ne'e, ita hanoin importante. No ita haree katak iha tinan barak ba kotuk ona, iha apoiu barbarak loos ne'ebé mak halo tiha ona, inklui fasilita kréditu ho funan ki'ik ho buat sira-ne'e. Maibé ida importante liu maka antes atu fasilita ka, antes atu apoiu indústria ka, grupu ka, to'os-na'in ka, joven sira ne'ebé mak kriativu ne'e, ita tenke iha uluk formasaun, preparasaun didi'ak ba sira, hodi nune'e bele utiliza didi'ak fasilidade ka, ajudus ka, apoiu ne'ebé mós governu ne'e, bele halo produsaun ruma. Tanba ita hanoin ida fahe de'it, fahe de'it, nia rezultadu ne'e ita nunka haree. No ita aprende ona ita-nia esperiénsia iha pasadu, iha fundus barbarak tebetebes, iha apoiu barbarak tebetebes, mas to'o ohin loron ita seidauk iha buat ruma ne'ebé mak ita bele dehan ami-nia rezultadu mak ida-ne'e. Ne'e hatudu katak ema ne'e importante, no presiza formasaun di'ak, presiza preparasaun di'ak ba ema, depois mak ita bele ajudus, fó materiál ka, fó orsamentu ka, fó ekipamentu ka, ho buat seluk tan para sira bele dezenvolve an ho di'ak. Tanba ita fahe de'it, ita fó de'it, mas sein ajudu sira halo hanesan kapasitasaun ou formasaun ho di'ak, entaun ajudu sira-ne'e ho di'ak, ho hanoin di'ak, mas ajudu sira-ne'e labele halo produsaun tanba ema mós hanoin dehan ne'e tanba governu fó de'it be estraga de'it, gasta de'it, depois la. Mas ida-ne'e, ne'e orsamentu ne'ebé mak Estadu, orsamentu povu nian. Entaun, ami hanoin katak governu sei kontinua ho programa sira apoiu ba grupu ka, indústria ki'ik ka, kooperativa, ne'e tenke iha formasaun didi'ak. I se bele hodi ita-nia ema sira-ne'e ba aprende iha nasaun sira ne'ebé mak mais ou menus situasaun besik hanesan ita, dezenvolve sira-nia ema nia situasaun ne'ebé halo sá. Depois sira ba aprende, sira komprende situasaun sira-ne'e, bele aprende sistema, sira fila fali mai ho apoiu sira ne'ebé mak governu ka ajénsia sira fó ne'e, bele ajuda sira di'ak liután hodi dezenvolve ekonomia, i mós sira bele kria kampu servisu ba maluk sira seluk. Tuir sosiedade sivíl nia haree liu orsamentu Estadu ne'e sustenta ba dezenvolvimentu ka lae? Agora, ita-nia orsamentu Estadu ne'e, ita bele dehan katak nia maka hanesan fundamentu ba dezenvolvimentu tomak. Tantu ekonomia, infraestrutura, setór sosiál, no setór sira seluk. Orsamentu Estadu ne'e maka sei halo buat hotu-hotu. Agora, oinsá maka orsamentu Estadu ne'e bele halo atividade ne'ebé mak produtivu, ne'e fila fali ba ema sira ne'ebé maka tantu atu jere orsamentu ne'e, no mós implementa orsamentu ka planu sira-ne'e, i mós benefisiáriu sira ne'ebé mak hanesan povu ka komunidade sira. Agora ita haree durante ne'e, orsamentu Estadu ne'e, kada tinan governu aprezenta ba Parlamentu, i Parlamentu diskute no aprova, mas depois ezekusaun ne'e, ita la haree ezekusaun ne'e, ezekusaun ida ho rezultadu duni ka, ezekusaun ida ho sira hakarak ezekuta de'it, mas depois la hatudu rezultadu. Tuir la'o hamutuk nia observasaun, durante ne'e ita observa karik, governu dala barak liu konta kona-ba ami ezekuta ona porsentu 50, ami ezekuta ona kona-ba persentajen, mas la hatudu dehan ami-nia ezekusaun ida-ne'e ne'e, nia rezultadu mak ida-ne'e, ninia benefísiu mak ida-ne'e, no agora daudaun ita hadi'a ona kondisaun no situasaun ida-ne'e. No informasaun sira hanesan ne'e, ita ladún haree iha dokumentus ofisiál governu ninian. Ne'e hatudu katak, maske orsamentu Estadu ne'e importante, Maibé orsamentu Estadu ne'e rasik la responde diretamente ba situasaun no kondisaun povu nia moris. I ita gasta osan kada tinan juta ba juta, ita rona millaun ba millaun, mas depois populasaun nafatin hasoru problema bee moos, hasoru problema ai-han, hasoru problema sira hanesan produsaun la folin, bee, sira fasilidade ne'ebé mak atu ajuda sira nafatin la adekuadu. Ne'e hatudu katak orsamentu Estadu ne'e maske importante, mas la responde diretamente ba populasaun nia moris. Entaun, ita hanoin katak, se ita bele muda sistema ne'e di'ak, entaun ita bele muda para depois ita bele haree katak orsamentu Estadu planu ne'e tenke responde duni ba povu nia moris. Tanba se ita haree númeru kiak ne'ebé mak kontinua aas, problema inseguransa ai-han ne'ebé mak kontinua akontese iha ita-nia rain. Ne'e hatudu katak governasaun ne'e kontinua boot, estrutura governu, mákina governu ne'e boot nafatin, la'o funsiona hela, mas la responde loloos ba nesesidade no povu nia moris. Ida-ne'e hatudu katak ne'e se ita osan fundu ne'e la iha, ne'e bele sai ameasa ba ita-nia rain. Maibé ita haree realidade governu nafatin depende ba doadór sira. Karik rekomendasaun mós ba iha. Agora, kona-ba doadór sira, se imi haree ami-nia gráfiku ne'e, agora persentajen ne'e ki'ik liu, mais ou menos 10% de'it hosi ajudus doadór sira. No 85% ka 80% ne'e, ita-nia despeza ne'e kuaze mai hosi fundu mina ninian. I ida-ne'e hatudu katak, tuir loos ita iha rekursu orsamentu atu bele dezenvolve ita-nia rai. Maibé ita seidauk uza rekursu ne'e didi'ak atu reforsa ita-nia ekonomia ida ne'ebé maka sustentável liu. Por ezemplu, ita ko'alia kona-ba ekonomia, ita-nia hanoin maka oinsá reforsa ita-nia setór agrikultura. Ita reforsa ita-nia setór indústria, reforsa ita-nia setór kooperativa, reforsa ita-nia setór be turizmu. Mas to'o ohin loron ita haree katak setór hirak ne'e nafatin seidauk bele fó osan ba Estadu. Tinan 20 tiha, ita gasta tiha orsamentu hosi fundu ne'e ne'e biliaun 17 resin, mas nafatin ita-nia situasaun ida ohin agrikultura nia produsaun ita nafatin seidauk haree ho realidade, tanba importasaun nafatin mai husi rai-liur mak barak. Ita-nia indústria ki'ikoan sira mosu barak loos, maibé produtu husi rai seluk mós kontinua mai nafatin. I ida-ne'e hatudu katak ne'e ita presiza halo ezersísiu maka'as liu. No ita hatene iha semana balu liubá ita tama ona ba ASEAN. I agora oinsá atu bele aproveita ita-nia adezaun ida-ne'e ho di'ak, atu halo negosiasaun ho nasaun ida, ho nasaun seluk, alende bele apoiu ita-nia, ho dezenvolve ita-nia ekonomia, mós bele iha parseiru di'ak atu bele apoiu malu hodi bele dezenvolve ita-nia nasaun. Tanba se lae, ita bele sai hanesan ema seluk sei mai, hanesan bele invazaun foun sei mai, tanba se ita la prepara, setór privadu barak mai husi rai-liur, ema barak sei mai husi rai-liur, mai ita-nia rain, mai halo investimentu ki'ik, boot. Agora daudaun ita haree ema tunu sate husi Vietnam, halo paun husi nasaun sira seluk. Ne'e hatudu hela katak dalan ne'e nakloke tiha ona, mas agora oinsá ita atu bele aproveita dalan ho di'ak atu bele ajuda ita-nia ekonomia rai-laran. Ikus liu mensajen ba iha loron 28 de novembru ne'e? Sin, 28 de novembru ne'e, ne'e ita hotu orgullu tanba iha tinan ida-ne'e ita tama ba 50 anos. Ita agradese wa'in ba ita-nia líder nasionál sira ne'ebé mak balu mate ona, balu sei moris, i kontinua nafatin iha prosesu dezenvolvimentu ne'e. Entaun, ita-nia esperansa maka lideransa sira ne'ebé mak uitoan de'it ne'e presiza kaer malu metin, dehan katak se ita hamutuk mak ita bele hasoru buat hotu-hotu. Mas se ita ida-idak la'o ninian, ho ninia grupu, ho nia partidu, ho nia polítika, ne'e susar atu ita atu bele hasoru invazaun foun ne'ebé mak sei mai. Tanba invazaun foun ida-ne'e ne'e, ne'e la'ós ema mai ho kilat ka, ema mai ho ekipamentu modernu sira, maibé ema mai ho buat ida ekonomia. Se ekonomia ne'e rasik maka ita la konsege domina, ema seluk mak domina, ne'e hatudu katak maske ita independénsia, Maske lideransa barak ne'ebé mak mate ona tanba luta ida-ne'e, no sira sakrifika sira-nia an no lolon, mas depois ita la konsege kaer independénsia ho di'ak, ita la konsege dezenvolve ita-nia rai ho di'ak, atu ajuda ita-nia povu, atu liberta povu ne'e hosi kiak, hosi nakukun, hosi buat ne'ebé maka sempre akontese, problema estruturál sira. Entaun, ita espera iha 28 de novembro ne'e, ne'e fó hanoin ba ita katak se 50 anos ona ita hamriik hanesan nasaun ida, ita proklama, ita-nia líder sira proklama iha 75, hatudu katak 50 anos ona, ne'e ema ida karik nia iha maturidade ne'ebé mak metin, ne'ebé mak hamriik metin ona ke hamriik hanesan nasaun ida, hanesan nasaun sira seluk. No povu maka importante liu iha situasaun no dezenvolvimentu ita-nia rai. Obrigadu barak ba ita-boot nia resposta. Obrigadu mós ba entrevista ho ba maluk sira-nia fiar mai la'o hamutuk atu fahe informasaun ba públiku. Obrigadu. Obrigadu.